Hello, wonderful people. I greet you all. Igbo Class World, bringing to you all you need to know about traveling. Travel abroad, tour abroad, travel around the world. Three people. I wan bring una tori. Tori wey I wan bring this evening be say, they talk say Dublin open way. E open way for Aduro. Any tori wey e talk, dem go give you kpali. Dem go give you gini? Kpali. Na so I take hear am. I say make I come share am for those of our people wey no get kpali. You know, there is a time wey Italy share, they come announce am. Many people travel go there, japa dey go there, go collect am, settle there, sotey they gather their everything they gather. They come japa go another country wey they like, because they talk say work no dey for Italy. Na so they come talk am, and na true. So this one wey I wan bring una, I wan bring una na first hand information wey I gather. If una see now, I dey work, but I say make I come kukuma tell una, make una hear am, because they talk say e don tey when ofe mmanụ dem and the ndị ọgọ dem and ndị, what again? Ndị ọgọ, yeah, ndị ọgọ. They hear am, they come carry am give their people. Their people wey go there, all of them don get. They get am, they get everything. Make una dey go there, dey ask wetin dem dey call am, question. If you get people around the Europe, make una japa dey go there. Make una kukuma dey waka, dey waka, dey waka, because many of our people wey dey, e don tey, they dey 20 something years for UK, England, they no get. They say sotey UK dey stingy for that kpali o. E dey hard o. Many people get am o for UK, many no get o. Many people wey dey UK, they don first leave Italy o, leave Spain, leave Belgium, leave France, leave Germany. They no come direct for UK o. Many people wey dey UK wey get kpali, na few people come direct, come land, come make gini? Land for UK direct. Wey dey fly land for UK direct, they no plenty. They don go gather, they don go gather. They go gather am for Italy, they go gather am for Alanso. They go there go gather am, Alanso. They go for Italy, Italy land, go gather am. They go from, what again? Wetin dem dey call Spain? Panya. Yes, Panya. They don go for Panya, go gather am before dem dey transfer, they dey waka dey come UK. Many no come UK. About 70% wey dey UK, wey dey UK, they no come direct. The thing be say they dey stingy for that their kpali, or call am akwụkwọ or paper. Na so they talk am, and na true, na so e be. Na so e be o, my people, na so e be. I don give una tori o. I don give una tori, first hand tori wey dey happen now, wey dey happen now. Many people don hear am. So if you don hear am, talk say, "Yes, I don hear am." If you no hear am before, take this tori give your brother wey dey Europe, or especially United Kingdom, UK, or England, or Scotland, or Northern Ireland. This one wey dey like a tortoise dey go na Republic of Ireland, Dublin. Na there they say dem dey share paper, dey fly am like a flying carpet. dey fly am like cat for immigrant dem. Na so I come hear am, na so I carry am come give una. Make una hear am. If you hear am, carry am like this, dey waka, dey share it to your people. Share this video, share am, share am so that your brother will know we get. Because many don dey o, don dey. Many don dey till 20 years, they still dey waka, dey roam, dey roam around, dey take dem dey play football. E don finish o. Thank you for listening for this first hand tori. Thank you. Bye. Thank you for watching. Please like, share and comment. Goodbye. Bye.